Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are from group 1 and we will do a presentation about the key message, the speech and keywords. Starting from me from 0 to 4 minute 4. And the first speech is about setiap tanggal 21 April Indonesia memperingati Hari Kartini. And the key message is to commemorate Kartini Day, the national hero and the figure of woman emancipation in Indonesia. And the keywords is hero, national figure, and emancipation. And after that, the speech bagi kamu yang belum terlalu mengenal atau mendalami sejarah Kartini, mungkin hanya sekedar memperingati hari lahirnya, yaitu dengan menggunakan kebaya. And the key message is about Kartini's Day celebrated by using kebaya. The keywords are kebaya, Kartini Day, and history. And the next is, yuk kita kenal lebih jauh dengan sosok Ibu Kartini. The key message is about an introduction to get to know Kartini. And the keywords is introduction. And the next is, Kartini dikenal sebagai sosok yang memiliki kemampuan menulis dan pemikiran yang visioner. The key message is Kartini is known as a writer who has visionary ideas and takes significant roles in Indonesia development. The keywords are writer, visionary, thinker, and development. And the last is, menariknya lagi, Kartini hanya mengenyam pendidikan formal sampai tingkat sekolah dasar saja. And the key message is the educational background of Kartini, and the keywords is school and formal. Maybe that's all from me. Okay, next up is from the minute 4 minutes to 5 seconds until the 8th minute. The first speech is Nyonya Mary Ofingswer sebagai orang yang memperlihatkan dari dunia dari sudut pandang lain kepada Kartini. The key message that we can take is that it explains about the figure that inspires first to Kartini. And the keywords are Nyonya Mary Ofingswer, memperlihatkan dunia, it is Nyonya Mary Ofingswer, and then showing to the world, and also another point of view. The next speech is, zaman dulu, khususnya di Jawa, seorang istri harus memiliki tatanan tertentu dalam berkomunikasi yang seakan-akan membuat derajat perempuan berada di bawah laki-laki. The key message is, it is to illustrate of how the ancient Japanese traditional order degraded the woman of that era. The keywords were order, communication, and degree. And the next one is the next speech. Dari buku-buku yang ia baca dan juga dari interaksi dan diskusi Kartini dengan keluarga Ofingswer, Kartini pun merasa bahwa seorang perempuan pribumi juga pantas mendapatkan hak yang sama dengan laki-laki. The key message that we can take is that Kartini's awareness of the importance of gender equality. The keywords are books, interactions, discussion or discuss, indigenous women, and equal rights. Then the next one is, buku-buku yang dibaca Kartini semakin membakar semangatnya untuk memperjuangkan nasib-nasib perempuan pribumi agar mendapatkan hak yang setara dengan laki-laki. The key message that we can take is Kartini's reading books became a source of inspiration that strengthened her spirit to Indonesia, to the faith of Indonesian women or indigenous women in Indonesia. The keywords are books, spirits, faith, and also equal rights. And the last one is the last speech. Sejak mendobrak
selain mendobrak tatanan hidup yang sangat tertinggal itu, Kartini juga sebenarnya tampil berbeda dari perempuan lain pada masanya. The key message is Kartini has always looked and act different. The keywords are breaking the order and look different. Next is going to be Tisha. Okay. I took the minute 8 to 12. And in the first speech tetapi Kartini tidak peduli dan lebih yakin bahwa adat itu tidak semuanya perlu ia lakukan. And the key message is Kartini have a principle for not much follow the Japanese order. And the keyword is lebih yakin and tatanan adat. And the second speech, selain mengajar perempuan pribumi, Kartini juga aktif mengeluarkan pikirannya dengan sahabat penanya di Belanda yang bernama, and the key message is Kartini have a pen pal from Belanda, and the keyword is pen pal. The next, ia mengajukan permintaan untuk bersekolah ke luar negeri ke direktur departemen atau yang setingkat menteri sekarang Pendidikan Agama dan Industri Hindia Belanda, Bapak J.H. Abendamon. In this speech, we don't have key message because the speech having direct message, but the keyword is reject and negative perception. And the next, Kartini dilamar untuk menjadi istri keempat. Also in this speech we don't have a key message because it's direct sentence. And the keyword is fourth wife. The last, tetapi Kartini memberikan beberapa syarat dalam ikatan pernikahan tersebut. The key message, the wedding of Kartini having rules, and the keyword is rules and wedding agreement. So I'm the last one. My part started from 12 to 16 minutes. Well, the first speech is about Kartini memberikan syarat ikatan dalam pernikahan, and the key message, she don't want to do a gesture that shows inequality between women and men. And the keyword are bond, marriage, equality, and gesture. The next speech, 4 hari setelah melahirkan, kondisi tubuh Kartini menurun drastis. Ia pun meninggal dunia pada tanggal 17 Agustus 1904 pada usia 25 tahun. And the key message is Kartini passed away at the age of 25 years old. And the keyword are give birth, passed away, condition, and 25 years old. And the next speech, J.H. Abendamon mengumpulkan dan membukukan surat-surat yang pernah dikirimkan Kartini kepada teman-temannya di Eropa. Kumpulan surat-surat tersebut kemudian disatukan dan menjadi sebuah buku, yaitu Dari Kegelapan Menuju Cahaya. And the key message is after Kartini passed away, all of her letter that she sent to her pen pal was collected, and they make it into a book titled Habis Gelap Terbitlah Terang, After the Dark Comes the Light. And the keyword are letter, collect, book, and pioneer. Well, the next speech, 2 Mei 1964, Presiden Yeri Soekarno mengeluarkan keputusan presiden yang menetapkan Kartini sebagai pahlawan kemerdekaan nasional. Well, the key message about this speech is to make Kartini Days because at 21st April, and the keyword is
And the keywords are presidential decree, national hero, and Kartini's Day. And the next page is warisan Kartini tidak hanya dalam bentuk buku saja, tapi pada tahun 1912 Yayasan Kartini mendirikan sekolah wanita. Well, the key message about this page, Sekolah Kartini built some women's school in some of Indonesian places. Yes. And keyword in this page are Kartini School and heritage. Maybe that's all from our group. Thank you for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.